Kë ca looi, ee ca idea cï bɛ̈n anɔm. Wän raan cɔl Mister Nyau, Mister Nyau yïn go. Idea cï Mister Nyau cï muk nɔm. Idea cï raan dï cï muk nɔm. Bï kɔ̈k Nairobi. Bï wok anyiɛth. Anyin mi anyiɛth. Ke raan cï riɛɛr tëwën. Bï wok riɛɛr de bï wok dɔm thok të cïn wään thïn. Kënë ajan we leec. Ɛn ke blood cousin Anyiɛth. Cï piɔ̈u dït, ku luɔi show bä na wok juëc. Acïn pages ake jur ku alɛ̈t ɛn. Ca show ca looi. Na la la paan Anyiɛth, ku cïn thɔ̈, ku cïn wuŋ tök, ku cïn piɔ̈u bï ke deer raŋ Anyiɛth nɔm. Ke yïn Anyiɛth mi, luath ɛn ɣɔn yïn baba. Kë ya luelkë, kë ya luelkë, piɛŋkë apiɛth. Raan tɔ̈ Mister Nyau. Abï jäl kën ɛn, wɔ bï lɔ Madiŋ. Aluel ëlä, në akɔ̈lic, yï kë looi ke bï cuk lɔ paan ë Mijik. Këden looi ke yï mony col kën Anyiɛth, ke yï mony col kën Mister Nyau. Bï lɔ ka bï baai deer paan ë Mijik. Go Nyau thiëëc Nyau, cä kan kual ku dɔm yï? Go lueel, aa. Go lueel, cä kan tïŋ an cï kual ku dɔm ɛn? Go lueel, aa. Go lueel, ka cï raan nhiaar Anyin mi awɛɛr ŋɛk. Këdun ca looi, ca showdu riɔ̈ɔ̈k, ke nhiɛɛrdun nhiɛɛr ke Anyiɛth. Na cï showdu cï lɔ tueŋ, ku nɛ̈k këdun ca tak ë ba kuɔny paan ë Anyiɛth based on the request cï looi. Because Anyiɛth ë riääk gɔl thïn, ku lok ku baai in the morning.